Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Minister responsab pour Finans in anonse ki Ashiq Hassan pou nepli Sef Egzekitif STC apartir Vandredi. Sa minister in osi dir ki i pou reentegre TIEC dan sistenm banker. Departman Transpor in met en nouvo baraz permanan dan car park kot Zonal Nasyon dan zefor pour redwir konzesyon trafik. Osi dan bilten tanto, alokazyon Lazournen Enternasyonal bann dimoun ki pe viv avek dezabilite ozordi, Departman Lafanmir in organiz en seri aktivite pour sa group dimoun. Sa ti enn de bann size ki nou pou aborde dan bilten tanto pour sa Merkredi le 3 Desanm. Bann detay aprezan. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman in donn rezon akoz ki gouvernman in pran desizyon pour retir Ashiq Hassan dan son pozisyon konman Sef Egzekitif Seychelles Trading Company, STC. Minis Pierre Laporte in dir sa lakonpannyen i dan problenm finansyel e ki i bezwen en nouvo lekip pour redres sitiasyon. Minis Laporte ti pe koz dan en konferans avek lapres. Antretan, Chairman Board STC, Imtiaz Omarjee, in dir ki i annan de sitiasyon ki lakoz problenm finansyel sa lakonpannyen. Sa i bann gran depans san pran loan pour devlop nouvo cold store e osi par lefet ki lakonpannyen ti napa en Chief Financial Officer pour preski en an. Sitiasyon finansyer STC i vreman difisil. Si nou servi term angle, i anba severe financial distress right now. E gouvernman i feel pour dir dan sa bann sirkonstans, i meyer ki nou konmans avek en nouvo lekip management STC, with a pwennvi pour esey redres konpannyen. Nou napa swa, nou bezwen redres konpannyen, akoz parey zot konnen STC i enn bann konpannyen gouvernman, konpannyen etatik pli stratezik, avek son manda pour asir pour li nou annan en nivo pri, sirtou lo bann komodite de baz abordab, e anmenmtan annan en supply regilye sa bann komodite. So, dan sirkonstans, desizyon ganny pran ki en nouvo CEO pou ganny apwente STC, e zot a ganny detay ofiramezir. Mon la osi avek Chairman, e mon enform Chairman osi ki pour dir dan bann zour ki pou vini, en nouvo board pou ganny apwente STC. To be fair to the CEO, i pa zis the only person lo management, i annan lekip epi i annan en board. Pour le moman, sa kestyon koripsyon, nou pou fer en odit dan serten keksoz ki'n pase STC pour nou mye konpran si ti annan koripsyon, si ti annan mismanagement, si i annan keksoz pour fer avek kondisyon dan marse, etsetera. Selman mon kapab dir ou ankor ki i pa zis li tousel. The whole company i dan difikilte sever. E gouvernman i santi pour dir dan sa sirkonstans, gouvernman i bezwen vini entervenir pour facilitate laliny kredi pour ed STC pour kapab kontinyen recover. CEO ti ganny apwente 1 Fevriye 2025. E depi son lapwentman, in preske tou le mwan pe fer board konpran pour dir nou annan en posibilite en financial stress lo lakonpannyen. E board rapor ki nou gannyen toulezour, nou gannyen daily report, e sa report i montre pour dir nou annan free cash dan labank of 35 million. Yeah? Me selman, li pe dir, i annan, mon dir, be, napa problenm. Board pe dir, be, nou pa war problenm, ou annan larzan la. Zanmen zot in kapab prodwi nou en rapor an detay ki montre the gap, the management and the financial team pa'n kapab donn nou en rapor detaye. La resaman, nou'n apply pour nou ganny en nouvo financial controller depi beginning of the year. In pran nou preske en lannen pour kapab recruit enn. Letan in vini, in pran li en mwan pour li met tou zafer o kler. La prezan, nou war ki problenm i annan. E wi, i annan en problenm. Sa i normal dan biznes. I annan letan ou monte, i annan letan ou desann. An 2021 osi, i ti en pe parey, e nou'n sorti dan. Selman, i annan bann what you call drastik ou bezwen pran. Bann desizyon drastik ou bezwen pran pour... Zot apel li dire situation. What is it? 100 milyon, 1 milyon, 10 milyon, ki problenm ki nou ladan? I annan en gap apepre 50 milyon dolar, me selman si ou get, sorry, pa dolar, roupi, 50 milyon roupi. Me selman si ou get over the past 2 years, ki kantite capital investment ki'n ganny fer. Ya? E tousala, napa en sou ki'n ganny borrow pour sa. Parey Minis i dir, e bann proze tel, ou bezwen spread it over a period of time. Ya? E i pa'n ganny fer. Chairman. Chairman, PS Astrid ti la konman en manm board lo lapar Minister Finans, Depite CEO i ti par interim, sa bann letan, ler ti annan sa bann problenm, petet akoz zis CEO ki'n ganny fer ale par, parey zot in dir, me non pa chairman. CEO in ale, Mr Chairman pou ale, e tou board, petet enn de dimoun ava reste, nou pe regarde, la nou sa ava ganny fer very soon. E sanmenm sa ki mon'n dir ou, apre sa, nou ava, en nouvo board a vini, ava fer en audit, si en envestigasyon, si en audit, nou a regarde ki non nou pou donn li. A regarde kwa ki'n mal ale. Apre, lezot dimoun, si ganny war pour dir i annan dimoun ki ti directly responsab, zot osi, zot a bezwen ale. So, dan bann sirkonstans koumsa, ou bezwen konmans avek the senior leadership. CEO pou la ziska Vandredi, ok, e nou ava fer lanons by Vandredi pour zot konnen osi. Pour swiv kestyon, wi, wi, pour swiv kestyon Clive. Wi. Zisteman, i zis CEO, Msye Ashiq Hassan ki trouv pti frer ansyen minis, wi, Naadir Hassan, eski lakizasyon i deor, se ki sa i en mouvman politik, eski i leka ou non? Non, i pa en mouvman politik. Si ti en mouvman politik, dabor, gouvernman ti a tir zis Ashiq. I annan dimoun dan sa board ki mon prezimen i siport US, i annan dimoun ki siport LDS, so the whole board will be changed. Apre nou ava apwente, kekfwa serten dimoun ava reste pour rezon stratezik ki nou krwar nou bezwen lo board. E i annan lot keksoz, parey ou dir, konfli lentere, koripsyon, konfli lentere. Par egzanp, Msye Hassan, as CEO, in aste serten kantite loto avek se lease ki madanm son frer i CEO. Sa bann keksoz koumsa, normalman, i pa sipoze, se de pti pti, ou pa kapab toultan anpese konfli lentere. So, ler sa bann keksoz i arive, i donn en persepsyon koripsyon, en persepsyon konfli lentere. E mwan, si mon ti dan sa plas, mon ti ava dir, be annou pa pran sa loto ek se lease, akoz sa konfli lentere, i annan plizyer vendor out there, annou al regarde. E swivan sa konferans lapres ozordi konsernan depar Msye Ashiq Hassan, SBC in an kontak avek li, kot in eklersi serten pwen atraver en email. Msye Ashiq Hassan in konfirmen ki ti pran sa rol CEO STC an Fevriye sa lannen. E ki a sa pwen, sa lakonpannyen ti deza dan problenm finansyel date depi 2022. E dir ki bann kontrent likidite dan sistenm STC i akoz bann desizyon ki'n ganny pran depi lontan, non pa resaman. I dir ki'n pouse ki annan en revi finansyel e ki sa in arive. Lo size konfli lentere kot STC in aste loto avek lakonpannyen Celis, ki son belser i CEO, i dir ki'n retir ouswa recuse son lekor dan okenn desizyon lo sa size. Lo size zonnyon gate kot nouvo cold storage facility, Msye Hassan in fer resorti ki proze ti deza pros pour konplete letan ki li i ti zwenn STC, ki ti napa okenn lenplikasyon dan son planifikasyon, kontra oubyen sirveyans toulezour, e pour met okenn tel responsabilite lo li pa zistifyab. I konfirmen ki ti ganny enformen par nouvo ladministrasyon ki son servis ti nepli neseser, menm si i pa ankor resevwar notis formel lo bann term depar. I dir ki napa okenn prosedir disipliner ki'n ganny inisye kont li anba Lalwa Lanplwa. Msye Hassan i dir ki respekte desizyon ladministrasyon e reste angaze pour asir en tranzisyon profesyonnel e amikal. E touzour dan sa konferans lapres, Minister responsab pour Finans in anonse ki tyek konman en form peyman pou retourn dan sirkilasyon. Minis Laporte in dir ki Sesel pa ankor pare pour sa enn letap e ki sa desizyon in pran apre konsiltasyon avek bann biznes. Nou'n konstate ki menm avan nou desizyon, i annan en pe en gran demann par piblik, par biznes, pour reinstate cheque, baze lo lefe ki en kote nou konpran e gouvernman i very supportive of dijitalizasyon, setadir al ver bann mod peyman modern, dijitalize. Toutfwa, nou konstate ki pour plizyer rezon, Sesel pa ankor pare pour sa. OK? Premyerman, biznes, mon'n zwenn ek, par egzanp, Business Retailers Association, vandredi pase. Zot in fer kler pour dir sa i en gro lenkonvenyans pour zot. En cheque, par egzanp, en post-dated cheque, i en fason ki bann biznes i kapab kouver bann komitman finansye antre zot. E sa ti fasilit zot biznes an kantite, e zot konsernen ki si cheque i arete, i pou afekte zot dan serten fason, en. E piblik osi, mon krwar nou'n war dan bann deba avan, pour dir i annan dimoun ki ankor santi ki cheque i servi zot serten fasilite pour zot. Mon a donn en legzanp, mon krwar mon ti war Msye Ghislain pe koz lo la, en tan pase, ki son kliyan, se bann vye kliyan ki pa tro mobil, ki donn li en cheque, i fer zot komisyon, apre i retourn kot li. E dimoun ti konsernen ki mannyer pour manage bann kestyon koumsa. So, apre dezyenmman, i annan bann lezot laspe ki, par egzanp, dimoun i dir ou, OK, vre, ozordi Sesel i annan internet partou, be dan bann ka kot internet i pa pe marse, ki nou fer? Labank Santral i pou pe kontinyen avek sa prosedir pour retourn cheque back dan sistenm. Bon, lenplikasyon i konm swivan. Nou ti anonse ki nou ti pou phase out cheque apartir le 1er Zanvye 2026. Apre, nou ti revini e nou ti demann aprouvasyon kabinet pour fer en sanzman ler nou ti'n fer bann konsiltasyon. E la nou ti'n dir nou pou elarzi sa peryod pour li ariv le 1er Zanvye 2027. So, an gro, nou ti'n extend pour ankor en an e nou ti pe travay avek bann labank, avek bann lorganizasyon e fer bann awareness e sey elev sa nivo kot bann dimoun i bouz digital. E sa travay nou pe kontinyen e i pa pou arete. An se ki konsern sa desizyon ki pe ganny pran la, se ki Labank Santral li, i fini fer bann konsiltasyon avek bann labank, avek fourniser ki osi prodwi cheque, e sa se Print House, pour nou agree ki mannyer nou pou reentrodwir. Pour bann cheques ki bann biznes i servi, pa ti ankor phase out, savedir nou pou kontinyen e apartir le 1er Zanvye 2027, i pa pou phase out, bann biznes pou kontinyen kapab servi. Pour bann cheque ki ti pour endividi, desizyon se ki i pou ganny reinstated, savedir zot pou kapab reservi. Me par kont, i pou bezwen annan en dele letan avan ki sa i kapab retournen, akoz i annan bann formalite, bann lozistik ki bezwen ganny revwar pour fer sir pour dir bann kliyan i kapab ganny akse avek. E dan diskisyon, nou'n agree ki apartir le 1er Mars lannen prosenn, bann kliyan pou kapab request pour zot ganny zot bann chequebook pour servi. Bann endividi ki zot chequebook zot ti annan avan, e ler nou ti phase out sa bann chequebook, labank ti dir zot aret servi. Zot pa pou kapab servi sa bann chequebook ki zot ti deza annan si i ankor ek zot. Akoz dan sistenm, sa bann nimero cheques in fini ganny vin envalid, e savedir pa pou kapab ganny servi. I vedir apartir le 1er Mars lannen prosenn ki zot pou kapab request ek zot labank si zot anvi pour reganny sa servis pour zot servi. E pour bann endividi out there e lenstitisyon ek bann lorganizasyon ki'n deza konmans sa journey pour zot digitalize, nou pa pe anpes zot kontinyen lo sa journey pour digitalize, e i zot swa pour zot deside ki metod peyman zot pou aksepte. De pwen ki tou bann lazans konsernen ladan ti met an pwen. Enn zot in koz lo la, pour bouz nimerik. E the other one was bounce cheque, the issues of bounce cheque. Once and for all, zot ti dir sa i solisyon. Nou, we can go back to that. E la ki pour lot solisyon, given ki cheque pe ganny reinsert dan sistenm? Regard, bounce cheque i en criminal offence. OK? Problenm avek sa ki ou pe dir, se compliance e enforcement. Anba lalwa Sesel, pour donn en dimoun en cheque ki bounce, ouswa ki napa larzan dan ou kont, i en krim, i en lofans. Setadir, nou pa kapab pini tou dimoun ki vwar ki cheque i en fasilite pour li, akoz serten dimoun i deside fer bounce cheque. Ki nou pou fer, nou pou travay avek lapolis, sa i en rol pour lapolis, OK? Lapolis bezwen son par, kan dimoun i ganny en bounce cheque labank i retourn avek li, i bezwen pa nenport krim, si en dimoun i tap ou loto, in ale, ouswa si en dimoun i ganny atrape ek drog, lapolis i bezwen ale aret sa dimoun pour swiv li parey nou fer avek AG's Office. Baze lo current position, nou cheque pou retournen konman en mode of acceptance of payment, savedir gouvernman pou aksepte cheque konman en mode ki nou bann dimoun ki dwa gouvernman i pey zot bann det avek gouvernman. E sa nou ava fer sorti en revised circular pour nou advise tou nou bann head of accounts dan gouvernman. Departman Transpor in met an plas en nouvo baraz permanan dan car park kot zournal Nasyon i baze e car park vizavi Independence House e akote Marine Charter. Rezon, in annan bokou konplent ki Departman Transpor in resevwar konsernan konzesyon trafik dan sa landrwa. Depi en pe letan, Departman Transpor in konstate ki drayver i mal servi car park ki sitiye kot zournal Nasyon. Bann dimoun ti pe servi sa landrwa pour pas pli vitman pour ariv devan kot Amusement Centre. Me sa sitiasyon ti pe kree konzesyon trafik e pour anpese ki sa i kontinyen, Departman Transpor in deside met en baraz. Sa desizyon in fer apre bokou konsern ki'n ariv kot Departman Transpor konsernan risk ek konzesyon trafik ki sa pe okazyonnen. Sekreter Prensipal pour Departman Transpor, Patrick Andre, i dir ki motoris i devret annan plis responsabilite e konnen ki en car park pa devret ganny servi konman en semen alternativ. Dan nou assessment ki nou'n fer, nou'n vwar pour dir konfli pe ganny kree atraver sa sitiasyon ki dimoun pe pase pour bypass semen normal e pour zot fer bann shortcut. E nou apel sa rat running dan son sirkonstans. E li, li menm li i poz danze sekirite, akoz i pa en semen ki ou sipoze pas ladan pour al en lot landrwa, sof pour deservi area la kot parking i ete. E osi nou'n vwar sa bann konfli ki pe arive letan transpor pe exit dan sa bypass normal, konpare avek letan zot pe sorti kot Nasyon. Ler ou dan en car park normal, kantite transpor ki sorti i kree sa pwen konfli e risk e aksidan i ogmante. So, sa i enn bann rezon akoz ki nou'n deside pour nou separ sa de car park ansanm pour anpes sa bann aktivite pran plas. Lo kote sa enn larantre e bout sorti kot car park zournal Nasyon, li osi pou ganny servi menm parey. An sa ki konsern sa lalimyer trafik kot taxi stand, Msye Andre in eksplike akoz ki sa lalimyer trafik pou kontinyelman reste tenyen. In ganny met switch off par ekspre. OK? Nou ti pe fer en trial pour nou vwar si nou switch off sa lalimyer, ki sitiasyon ki ti pou prezant son lekor. Ankor parey mon dir, tousala i avek bi pour nou vwar, revwar nou traffic management plan pour lavil li menm. E dan nou assessment ki nou'n fer, nou'n vwar pour dir trafik an zeneral, apard peak hours, i pe fonksyonn vreman byen. OK? E alors, pour le moman, nou pa pe annan nide pour nou remet li on ankor, me nou pou kontinyen fer bann amelyorasyon ki neseser lo la. Dan peak hours, sirtou apre travay, nou ganny lasistans ek lapolis e menm par ler Highway Patrol Officers ki vin kontrol trafik dan peak hours li menm li. E osi nou'n vwar pour dir i annan improvement dan sirkilasyon trafik dan sa area li menm. E la, as we speak, mon le fer mansyon avek piblik an zeneral, sa krwaze semen i nepli pe operate avek lalimyer trafik e i pe operate parey en krwaze normal. Departman Transpor i lans lapel avek tou motoris ki si zot annan okenn lide oubyen konsern ki zot panse i kapab ede amelyor lafason ki sistenm e fonksyonnman transpor lo semen i devret marse, pour pa ezite pran kontak avek zot lo 428 65 04 ouswa lo zot email ki rina.andre@gov.sc e lo zot sit web www.transport.gov.sc. 12 endividi ki pe viv avek dezabilite in benefisye avek en masaz lipye e osi zot in kapab fer zot zong kot en spa. Sa i form parti en seri aktivite ki Departman Lafanmir in organize pour komemor Lazournen Enternasyonal Dimoun ki pe Viv avek Dezabilite, ki anfet ozordi, le 3 Desanm. Sa linisyativ i form parti zefor kontinyel sa departman pour promouvwar dinyite, lenklizyon ek byennet bann dimoun avek dezabilite. Se avek en sourir lo zot figir e en sapo Nwel ki 12 dimoun ki viv avek dezabilite in santi zot detann avek en masaz lipye kot The At The Spa ki sitiye Antechamber. Sa i form parti aktivite ki Departman Lafanmir in ofer pour zot byennet fizik e emosyonnel an kolaborasyon avek sa spa. Propriyeter sa spa, Samia Cupidon, i dir li avek son lekip in deza travay avek bann dimoun avek dezabilite e i krwar ki zot osi zot merit en lazournen sa kalite tretman pour zot lekor. Mon believe ki zot osi zot deserve pour frot en pti pe sa lipye, masaz lipye, donn zot sa pti extra love, and then apre pour donn zot en pti finishing off with a nail paint, en pti design, pour zot fer feel good zot osi. Lo kote sa bann dimoun koumsa, mon konnen ki mannyer mon pour deal ek zot. Si zot in vin la en pti pe tense, mon konnen how to relax them, en pti masaz pour relax en pti pe zot nerves, fer zot feel at ease, konmsi parey letan zot pou antre, kekfwa zot en pti pe anba presyon, en pti pe nerve, but mwan mon tant pour zot, fer zot feel dan sa good mood, met en pti vibes, parey la Christmas pe vini, nou met nou bann pti Christmas hat, en pti lanmizik Nwel, konmsi fer zot feel special. Rosabelle Waro i parmi sa 12 dimoun ki pe viv avek dezabilite ki'n benefisye avek sa tretman. Madanm Waro i eksprim son lapresyasyon vi ki i pa souvan ki sa i organize pour zot. Mon santi mwan totalman relaxed. Samia pe fer en excellent job on my feet. Mon krwar i premye spa, in fact, ki ofer nou, ki nou aware of, ki ofer nou, tou spesyalman bann dimoun ek dezabilite, sa posibilite vin profite of this great comfort to our hearts. Very little is offered on the day of World Disabled Day. Anfet, i plipar letan ki bann lasosyasyon i al out pour fer awareness, aksesibilite, inclusion. Nou ti a fodre annan bann aktivite plis propoze an kolaborasyon avek bann spa or swimming, diving, boating, fishing, whatever aktivite ki kapab anmenn en byennet. Lot aktivite ki'n organize ti en legzibisyon pour demontre kreativite e talan bann etidyan ki sorti kot Sant Formasyon Vokasyonnel VTC i annan atraver zot travay artizanal. Ti annan dekorasyon e lobze lakaz ki'n fer avek koko, lakoutir, sak e diferan manze tradisyonnel parmi lezot, kot dimoun ki ti enterese ti osi kapab aste. Nou pe demande pour bann paran gete, pour zot war, pour zot kapab anvoy zot bann zanfan, la i annan sa bann latelye pour fer. Mon ti fer parey bann fler labouzi, apre nou ti fer bann kousen, bann sofa, nou ti fer ek boutey. Mon ti war li en pe difisil pour aprann akoz mon pa ti konn fer bann keksoz sa pa avan. Be la ki mon al latelye, mon kapab war ki mon kapab fer. Mon fer home economics ek mon bann zanfan. Selman ozordi zot lafet, nou'n prepar nouga, nou'n fer karamel mayok, apre nou'n fer chips bannann, menm zot ki'n fer ek mon led, zot in rap zot koko, selman mon plis zot in rap zot koko zot menm, mon montre zot mannyer pour met lo dife, mon montre zot mannyer pour alim zot prop dife zot menm. Nou annan zanfan ki enterese dan lakwizin. Mon ti a kontan konmsi bann partner i get nou pli byen anba kot VTC, akoz nou bezwen tale kot VTC. Bann ansenyan VTC i ankouraz dimoun ki enterese avek kreasyon artizanal sa bann etidyan pour pas kot zot lekol Anse Norde pour war pour zot menm kapabilite ki zot annan. E touzour pour mark Lazournen Enternasyonal pour dimoun ki pe viv avek dezabilite, Prezidan Patrick Herminie in dir ki menm si i annan progre pour siport dimoun avek dezabilite, i reste bokou travay pour fer pour ki zot viv dan en fason pli endepandan e viv en lavi satisfezan. Prezidan Herminie in dir sa dan son mesaz pour sa lazournen. E Prezidan in promet pour kontinyen ekoute e osi siport dimoun avek dezabilite, zot fanmir e osi bann lorganizasyon ek rezo ki pe soutenir sa group dimoun. I dir ki lobzektif gouvernman pa zis pour donn led, me pour osi kree en lanvironnman kot dimoun avek dezabilite i kapab pran par antyerman dan lavi toulezour konman en sitwayen egal avek dinyite e osi annan sa lendepandans. Prezidan i azoute ki gouvernman i travay pour amelyor transpor piblik, fasilit akse avek finansman, ranforsi servis lasante pour dimoun avek dezabilite, e in dir ki atraver bann led finansyel, donasyon ek sipor kominoter, gouvernman pe esey donn dimoun avek dezabilite sa zouti ki zot bezwen pour zot kapab pran par dan tou laspe zot lavi. State House in anons lapwentman nouvo manm board Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. Sa senk nouvo manm i Sharon Francis, Michael Nalletamby, Patrick Lablache, Rodney Quatre, Francis Lebon, e zot lapwentman i pran lefe le 1 Desanm e i pou ale ziska le 31 Oktob 2027. E zot pou zwenn lezot manm ki deza lo board IDC, sa i enkli Didier Doglé ki ti board, Vice Chairman Astrid Tamatave, Sef Egzekitif IDC Cyril Bonnelame konman ex officio e Antoine Marie Moustache konman manm li osi. Nou kontinyen avek bilten. Patient Solidarity, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki travay an partenarya avek Minister Lasante, in zwenn ansanm avek bann lezot lorganizasyon e endividi pour zot donn disan, en aktivite ki ti fer bomaten kot Lopital Sesel. Patient Solidarity zwenn ansanm avek bann lezot lorganizasyon pour ogmant lakantite disan dan rezerv Lopital Sesel. Lorganizasyon ki ti prezan bomaten i CEPEC, National Bureau Statistic ek Motorsport Association Seychelles e lezot endividi. Francis May, ki sorti kot Motorsport Association Seychelles, in ozordi fer en zes saritab pour donn disan. We think that it's one of the best ways of giving back to the community. Saving a life is something I think really rewarding for anyone. So giving out blood and potentially saving maybe three lives is a big deal. So I think this should be a sign of encouragement for other people as well to come and donate. Patient Solidarity, en lorganizasyon ki travay an partenarya avek Minister Lasante, in fer sa kanpanny alokazyon Lazournen Enternasyonal Solidarite ek Pasyan ki tonm le 3 Desanm. Vis Chairman lorganizasyon Patient Solidarity, Bella Anderson, i soulinyen ki sa zes saritab i enportan, sirtou avek bann moman festivite ki pe aprose. Nou join avek Minister Lasante pour nou ogmant sa lakantite disan ki pou sov lavi bokou nou bann pasyan dan lopital. Minister Lasante depi en serten letan pe fer rapel pour dir nou lakantite disan ki nou annan dan blood bank i desann. E sirtou la dan sa mwa Desanm, nou konnen i annan bokou aktivite, bokou sirkilasyon lo semen, e lezot dimoun osi ki bezwen fer loperasyon, ensidswit, zot pou bezwen disan. E en keksoz nob ki nou, nou kapab fer, se ede avek sa koz. Zofisye progranm pour donasyon disan, Benda Elizabeth, pe demann plis dimoun ki annan en serten group disan pour vin fer donasyon. We are a bit stable with O positive, but we're still critical on O negative, and also A positive is very low. So we are urging the community to continue coming through to give, especially the local ones, if they can contribute, because we have more of the A positive and O positive which is required. If we have more of the local ones who are donating blood, we are going to improve our stocks that are needed. Patient Solidarity i swete ki sa bann endividi ki donn disan ozordi i kapab anrezistre konman bann dimoun ki donn disan regilyerman alavenir. E Patient Solidarity, en lorganizasyon ki son lobzektif se asiste bann pasyan. Mazorite manm sa lorganizasyon i travay avek Minister Lasante konman nurse, dokter e osi lezot profesyon. E chairman sa lorganizasyon i Dokter Bernard Valentin. Sa lorganizasyon i fer diferan aktivite, par egzanp, anmenn bann tes pli pre avek bann dimoun aze e dimoun ki pa ganny letan pour zot al kot dokter. Patient Solidarity i osi fer plizyer sansibilizasyon, tel ki ankouraz manm piblik pour manz en repa an bonn sante. E manm sa lorganizasyon, Betty May Bibi i dir ki pasyan ki dan difikilte, zot kapab kontakte sa lorganizasyon. Dan zot difikilte, wi, zot kapab vini, zot kapab koz avek nou. Nou ava gete ki mannyer nou pou kapab asiste zot, pour zot kapab ganny an kontak avek sa bann dimoun ki responsab, ki pou kapab pran zot problenm an men. Nou lasosyasyon, nou pa pou kapab deal avek problenm ki zot pe rankontre avek Minister Lasante, me selman nou kapab asiste zot pour zot kapab antre an kontak avek bann dimoun dan Minister Lasante. Nou annan nou Patient Solidarity Facebook page. Zot kapab anvoy nou en mesaz e nou pou reponn akoz nou Facebook page i aktiv, i marye osi ansanm avek Facebook page Minister Lasante. Ki fason pour enplik plis fanm isi Sesel dan bann desizyon ki konsern lape ek sekirite, i lobzektif en latelye konsiltatif ki ti fer kot lotel, ki pe fer aktyelman kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Se Lofis Nasyon Ini pour Drog e Krim ki pe organiz sa latelye 3 zour ki ti komanse Mardi bomaten, yer, e pandan sa 3 zour, bann partisipan pe travay pour fer en premye plan daksyon nasyonal pour fanm, lape ek sekirite. Ti dan prezans plizyer reprezantan sorti dan bann lenstitisyon tel parey lapolis, sosyete sivil ek dan sekter piblik, ki en travay pe fer pour formil en premye plan daksyon nasyonal pour fanm, lape ek sekirite. Sa plan ti ganny inisye par gouvernman. I ti'n vwar li konman en bon fason pour adres serten size kle ki Sesel i fer fas avek e pour bann diferan lenstitisyon vin ansanm pour trouv bann solisyon. The peace and security threats in Seychelles would be much more non-traditional. When you look at gender-based violence, very high levels of gender-based violence, huge increases in domestic violence, trafficking being a critical issue, as well as drugs and climate change and environmental degradation. So the Women, Peace and Security agenda is a really great opportunity to look at these issues and see how we can find solutions that involve women, and to advance the leadership of women in decision making in peace and security in Seychelles. Sa plan daksyon i ekspekte vin en zouti ki pou pratik ek stratezik, parey kordinater rezidan Nasyon Ini pour Sesel, Dokter Rex Muperzonje, i fer sorti. It will translate commitments into concrete actions, strengthen coordination across sectors, and clarify institutional roles, as well as mobilize resources and partnerships and embed mechanisms for accountability, monitoring, and impact. It will serve as a bridge between policy intent and meaningful change on the ground. Over the next 3 days, this workshop will provide space for us to collectively identify national priorities on peace and security, to shape strategies that are locally driven, nationally owned, and informed by lived experiences of the people of Seychelles. I encourage each of you to take full ownership of this co-creation process, as every voice matters, for policymakers to frontline actors. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir ek Egalite, Mike Morel, ti dir menm si Sesel i pa fer fas avek okenn konfli entern oubyen aktif, sa i fer li enn bann pei byen rar ki kapab montre mannyer bann prensip fanm, lape ek sekirite i kapab ranforsi rezilyans ek koezyon sosyal dan bann konteks pasifik. Today marks an important milestone for Seychelles as we take forward the development of our country's first National Action Plan on Women, Peace and Security. As we commemorate 25 years of UN Security Council Resolution 1325, Seychelles has the opportunity to position itself as a regional leader, showing that even without armed conflict, a country can fully embrace the women, peace and security agenda to strengthen social cohesion, safeguard families, and build resilience for the future. Sa kalite plan daksyon in ganny fer dan 114 pei e tou pei dan rezyon Les ek Sid Lafrik i deza annan sa plan. Pour Sesel, sa plan i ekspekte pare boner lannen prosenn. E dan en lot latelye ki ti fer sa fwa si kot lotel Laila Anse Royale, plizyer parti prenan in asiste pour diskit plizyer fakter dan proze e-Coast. Se UNEP ki pe finans sa proze e zot ekspekte ganny laprouvasyon ver milye lannen prosenn si tou dokiman i an ord. Sa proze i dan son dezyenm faz apre rankont inisyal ki ti fer an Zilyet sa lannen. Bi sa proze se pour proteksyon ekosistenm lo lakot, amelyor bann polisi ki gouvern soutenabilite dan sekter tourizm e pour entegre bann lapros kolaborativ pour tourizm dirab ki kapab redwir gaspiyaz. Paul Lebon, direkter zeneral pour planifikasyon e devlopman destinasyon, i dir ki bidze total pour sa proze i 5 milyon dolar ki UNEP pou finanse si zot ganny laprouvasyon. Ozordi sa validation process, sa workshop, in envit tou bann diferan stakeholder parey labitid. So, ou annan sekter prive, ou annan tourism stakeholders ki vreman enportan. Apre ou annan stakeholder gouvernmantal, ou annan NGO, ensi de swit. Se pour zot prezan vin donn en pti pe zot lopinyon, donn en pti pe zot feedback lo sa bann travay ki'n ganny fer depi sa inception workshop. So, en bon pe bann travay ki'n ganny fer, se pour avan ki en, i apel sa en CAO endorsement document, next week i kapab ganny finalize, ganny send to UNEP and UNDP pour zot review, regarde, e fodre espere sa proze i ganny aprouve. Touzour dan sa proze ICOS, Paul Lebon pe osi lans lapel avek bann letablisman touristik ki anvi ganny ede finansyerman pour sa proze. Parey mon'n dir, son project value i total 5 milyon dolar. E legzersis osi ki ti vreman enportan, se ki apel co-financing. Co-financing li, zis ki i mean, i annan kantite bann aktivite ki pe ganny fer deza par bann diferan stakeholder. I kapab par NGO, i kapab par bann tourism stakeholder, dan zot lotel, dan zot etablisman, or wherever. Prezan ki i annan en valer deza, selman prezan fodre zot vin devan, zot dir nou ki pe ganny fer, par egzanp, pour redwir hazardous waste, ki pe ganny fer konmsi pour deal avek kekfwa bann retardants, bann cooling keksoz ki kapab harm latmosfer, ensi de swit. I annan keksoz ki pe ganny fer deza. So prezan, i pou table tou sa la, kalkil en valer, met en valer avek. Prosen letap la se pour ranmas bann lenformasyon ki bann parti prenan in met devan e finaliz sa proze pour soumet avek UNEP. Speaker Lasanble Nasyonal Sesel, Azarel Ernesta, in ofisyelman pran son langazman ofisyel devan Forum Parlmanter Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC. Seremoni ti fer yer pandan 58yenm Lasanble Plenyer Forum Parlmanter SADC, Durban, Sid Afrik. Sa i premye misyon ofisyel Speaker Ernesta depi ki in vin Speaker Lasanble Nasyonal. I osi son premye partisipasyon dan sa forum parlmanter ki anmenn ansanm bann dirizan dan tou pei SADC pour diskit bann kestyon ki annan pour fer avek gouvernans, lademokrasi e osi lentegrasyon. Lasanble Nasyonal in dir ki i swete ki sa langazman a ranforsi rol Sesel dan forum parlmanter SADC e osi ranforsi e promouvwar korperasyon rezyonal bann valer demokratik. Pandan 3 semenn, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti dan en formasyon lo ki mannyer pour konbat en dife ki enplik bann kemikal danzere. Dan en seremoni kot klotir sa 3 semenn formasyon, sa bann zofisye ti fer en demonstrasyon pour montre sa ki zot in aprann. Bi en tel formasyon, amelyor sekirite dan pei si zanmen i ariv en lot lensidan kot kemikal danzere i ganny large. E pandan sa seremoni, sa bann zofisye tenny dife ti osi sakenn ganny zot sertifika Parmi bann envite kot seremoni prezantasyon sertifika ki ti fer Vandredi, ti Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, ki ti lo en vizit ofisyel lo Praslin, e Sef Zofisye Tenny Dife, Tali Domingue, in dir ki mannyer tou ti konmanse pour ki sa formasyon in vin en reisit. Sa training in konmans anba en French Cooperation Program. Nou ti konmanse an Me avek en training de bush firefighting. E sa kooperasyon in osi donn nou, in sponsor nou sa training hazmat ki nou'n konmanse depi le 10 Novanm. En semenn nou bann ti fer level 1, e sa de lezot semenn apre sa, zot in fer level 2 training. Se ki nou pe fer sa training, se manrmay ki'n train ziska level 2, i annan sa kapabilite pour zot train manrmay lo level 1. E sa training kanmenm in fer Praslin, i pe benefisye tou staff lazans. E i annan manrmay ki lo rotasyon sorti Mahé ki'n partisip dan training. E manrmay ki kontinyen monte lo bann rotasyon osi pou ganny sans pou repas lo sa training avek sa bann manrmay ki'n kalifye konman enstrikter, ek sa bann manrmay ki'n fer level 2. Nou lekip ti ganny sans swiv de sesyon sa bann formasyon ki sa bann zofisye ti fer lo Praslin. Zil Eve Praslin, ki an gran parti i en zone endistriyel, i annan bokou kemikal ki ganny garde laba. Sa i fer ki posibilite pour annan en dife, ki swa par aksidan oubyen par ekspre, i o, e met lavi bann travayer ek dimoun ki frekant sa rezyon an danze. Mon alor, mon annan mon frer perdi la, pe rod mon frer, mon rod mon menm, pa i menm. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in pas dan en seri formasyon sa semenn pour devlop zot abilite pour asiste bann dimoun ki an danze akoz dife koze par kemikal e pour met sa dife anba kontrol. E zofisye Franse sorti kot Brigad Militer pour Sekirite Sivil ki'n donn sa formasyon. On a eu beaucoup de possibilités d'apprendre des choses et surtout de réussir à avoir une vraie interaction entre l'entreprise et les services de la PUC, de pouvoir faire en sorte que ces deux entités, qui sont le civil et les sapeurs-pompiers, puissent interagir ensemble pour pouvoir essayer de régler un problème pour éviter que la situation puisse dégénérer. Sa formasyon in deza ganny fer Mahé e bann zofisye SFRSA ti deza familye avek sak sa bann landrwa kot i annan kemikal ki ganny garde. Me i premye fwa ki sa formasyon pratik i ganny fer Praslin. Sa formasyon in fer kot stasyon elektrik PUC, stasyon delo desalinasyon ek kot SEPEC. Si demen i ariv en lensidan, en leak kot PUC, oubyen okenn dife kot PUC, bann fireman i bezwen konnen ki mannyer nou pou deal ek sitiasyon. Ki bann materyo nou annan pour nou servi, pour nou kapab deal ek sitiasyon PUC. Me i pa'n mal marse, bann fireman in konpran en pe lo compound PUC, ki mannyer keksoz ki zot servi, bann danze ki annan, bann lekipman ki nou kapab servi, bann efikas menm ki nou gannyen, ki nou annan lo site, ki nou servi, ki bann difikilte ki nou gannyen ozordi, nou firefighter in fer fas avek, ki demen si i ariv en lensidan, nou konnen ki sitiasyon nou ladan. Nou remersi PUC pour les nou vin lo zot compound pour kapab fer senaryo. Pour PUC, sa legzersis tenny dife i ranforsi kooperasyon ant kanmarad. Bann zofisye tenny dife lo Praslin i kapab pli ganny konpran ki bann lenfrastriktir ki nou annan lo site, ki mannyer nou layout i ete, kote bann tank fuel, bann tiyo fuel i ete, kote nou annan nou bann hydrant point, tousala. E anmenmtan nou bann travayer osi ki annan bann rol spesyal dan bann levennman dirzans. Zot osi, zot in ganny sa sans pour zot pratikman angaze avek bann zofisye tenny dife e ranforsi ankor en pe plis sa kooperasyon ki nou annan antre nou. Avek sa formasyon, i ekspekte ki lavi i ganny sove o pli vit posib an ka i annan en dife Praslin ki enplik bann kemikal danzere. Dan nouvel spor, adrenaline ti o Sanmdi avek en lespri lavantir vivan, anmezir ki bann pasyonnen ki ti anvi teste zot limit ti rasanble pour Crazy Challenge Letour Mahé. Sa 19yenm edisyon ti vwar partisipasyon 39 partisipan, avek pli zenn partisipan ki ti aze selman 8 an e pli vye 70 an. Sakenn ti'n pare pour teste zot lendirans avek le de sanpyon lannen pase ki ti osi prezan. Parkour sa lannen ti kouver en distans 92 kilomet. La se Yannick Anakora ek Aisha Radwan ki ti sanpyon. Soley ti'n apenn pet montanny, me sa 39 partisipan fidel ti'n fini ariv kot landrwa randevou Stad Popiler pour sa Crazy Challenge, ki parey son non i dir, en parkour tough e fou, 92 kilomet otour Mahé. Ankor enn fwa, kreativite, stamina ek sa lespri kamaradri ti vin ansanm dan en latmosfer detann, anmenmtan konpetitiv, avek bann partisipan diferan laz ki ti prepare pour sa ki'n vin enn bann levennman avantirye pli popiler lo kalandriye SCOBA isi lo Mahé. Sa varyasyon dan laz i montre ki lavantir ek determinasyon napa limit, depi sa ki pli zenn ziska sa ki pli vye. Sak partisipan ti vin avek zot prop motivasyon, me zot tou ti partaz en keksoz an komen, termin sa parkour. Egzakteman 6 er bomaten, koudanvwa ti donnen pour sa parkour, direksyon tou nor, an pasan par Anse Etoile, Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre, kot apre la, parkour ti pou kontinyen dan bwa Anse Major pour al Cap Ternay, desann toudilon lakot lwes, sid, les, an pasan par Highway, e vin termin kot ti komanse Stad Popiler. An tou, zot ti annan 15 erdtan, vedir ziska 9 er diswar pour konplet sa parkour, ranpli avek lobstak ek bann teren difisil ki ti teste zot kondisyon fizik e demann zot konsantrasyon total. 6 er 25, 15 kot laboutik Cassis, sanpyon lannen pase Gino Bell i pas premye, e pa tro lwen deryer ti Yannick Anakura, swivi par Andrew Florentine. Lo kote bann madanm, Vanessa Sinon ti premye pour fer son larive kot laboutik Cassis, sa ti ver 6 er edmi. A sa pwen, zot ti'n kouver apepre 4 kilomet dan sa parkour. Keksoz ti komans entansifye kot laplenn La Retraite, Yannick ti'n anmas Gino, zot ti kotakot avek Andrew Florentine ki ti trwazyenm. Anmezir ki lasaler konpetisyon ti ogmante, bann ki ti devan ti kontinyen pouse, bann pli eksperyanse ti montre konfidans, tandis ki bann en pe novis ti montre lantouzyasm ek rezilyans. Dan montanny Karana pour desann Glacis, keksoz ti enteresan. La sete Yannick ki ti'n mont antet, Andrew ti'n mont dezyenm, tandis ki Gino ti'n perdi son premye pozisyon e desann trwazyenm. Ziska ler sete le trwa atlet ki ti pe domin sa parkour. Nou lekip ti retourn lo nou pa pour vwar ki pe pase pli deryer. Lo nou desant, nou bat avek Vanessa pe pran montanny Karana, sa ti ver 7 er 3 bomaten, pros 5 minit par deryer group ki antet. Bann lezot ti pli lwen deryer. Depi Glacis ziska dan zil Bel Ombre, ti napa sanzman antet lakours. Beau Vallon, sete touzour Florentine ki ti mont devan, swivi par Anakura. E ti dan sa menm lord ki zot ti ariv dan zil Bel Ombre, la le de atlet ti'n ouver en gran lekar lo Gino Bell. Lo nou retour pour al bar zot Cap Ternay, nou ti bat avek Gino, prezan ki ti pe al ver dan zil Bel Ombre, sa letan ti 8 er 7 bomaten. 8 er 45 Cap Ternay, apre en bon pe grenpe ek sote, Florentine ti premye pour pet nyaz. 2 minit apre, Anakura ti swiv. Ti nek 9 er 5, 18 minit pli tar, ki Gino ti traverse, sa letan Florentine ek Anakura ti pe donn ler dan plato Port Glaud. E ankor la, latet lakours ti'n sanz lanmen, sete Anakura ki ti'n mont devan e Florentine ti'n desann dezyenm. Lafatig ti'n komans pran plas dan montanny Grand Anse, Yannick i mars en kou. Sa pozisyon pa ti sanze, sel keksoz ki ti sanze, se sa gran lekar ki ti annan ant premye, dezyenm ek trwazyenm. Egzakteman 2 er apremidi, Yannick i fer son larive kot ronpwen Airport, la i ti pe ganny akonpannyen par en peser, parske i ti ankor byen dan letan rikord. Rikord ki ti annan pour bate ti 8 erdtan 52 minit, e Yannick ti'n tay li 8 erdtan dan sa lakours ziska ler. Si i ti pou kas sa rikord, fodre ki i ti ariv Stad Popiler avan 3 er apremidi. La i ti pouse menm. 3 er 3, i fer son larantre Stad Popiler, apre 8 erdtan 53 minit 24 segonn marse e taye, i rat rikord par selman 1 minit. I pa'n fasil, selman mon'n mon'n tenir. Mon pou remersi Bondye, donn mwan lafors, kouraz. Apre mon remersi mon coach, coach Ivan, ki'n toultan la pe donn nou sa bon advice. Yeah. Avek Yannick ki ti'n termin parkour, Andrew ti pouse pour li fini avek en bon letan. Nou bat avek li Roche Caiman, an rout pour Stad Popiler, e ti 49 minit pli tar ki i pou termin son latas avek en letan 9 erdtan 4 minit 39 segonn. Mon'n fors en bon pe. Enteresan. Me toudmenm, Andrew, eski ou pou dir ou satisfe en dezyenm pozisyon ozordi? Yes, mon satisfe. Sanpyon sa trwa dernyen edisyon, Gino Bell, ti trwazyenm pour antre. Gino i fini avek letan 10 erdtan 4 minit 4 segonn. Parey son non i dir ou, Crazy Challenge. E ozordi ti en pti pe pli crazy avek lasaler soley. E apre osi, bann parkour en pti pe pli difisil ki labitid. But it was very nice. Mon happy mon'n fini. Mon kapab fer li ankor pour en senkyenm fwa. But back to the drawing board next year. A gete si mon pou fini oswa si ki mon pou fer. E zisteman, parey ou pe fer resorti, se ou ki ti pe tenir tit, la ou fini dan trwazyenm pozisyon. Dezapwentman kwa? Non. Si mon ti'n ganny tit de fwa, trwa fwa, mon ti a dezapwente. Parey ou konnen, mon'n ganny sa tit kat fwa, trwa fwa konsekitiv, avek ankor enn i fer kat fwa. So, pour mon perdi apre 4 an, mon perdi en tit, i zis mean ki la i en wake-up call pour mwan. Lo kote bann fanm, depi Anse Major, dan bwa Cap Ternay, keksoz ti'n sanze. La sete sanpyon lannen pase, Aisha Radwan, ki ti pran kontrol, e Vanessa Sinon ti'n tonm deryer. Rikord ki ti annan pour bate pour bann fanm ti 10 erdtan 28 minit, mete par Caroline Seber an 2023. Domaz, Aisha pa pou kapab kas sa, me toudmenm, i pou amelyor lo son letan lannen pase, ki ti 10 erdtan 45 minit, pour fer vin 10 erdtan 35 minit 48 segonn. Other than long and hard, it was amazing. The support was amazing. Like, I appreciate everybody so much on the road, giving us drinks and snacks and things like that. And most of it is a really beautiful route, you know? You have amazing scenery all the way. Vanessa, fidel bann tel parkour, pa ti bes lebra, avek son lekip sipor dan son kote, i ti anmar leker e persiste. 6 er 5, i pou fer son larive Stad Popiler, sa apre 11 erdtan 54 minit 9 segonn. Letan in vreman so, mon'n rankontre bokou difikilte la Vandredi. Me so mon pa'n give up, ke mon'n zwe lo mon moral, mon'n kontinyen pouse. Dezyenm pozisyon, satisfe? Kantite. Kantite. Mon pli satisfe ek mon letan. Akoz mon sa met li anba 12 erdtan, so pour mwan sa i en gran achievement. Dan sa 39 partisipan ki ti konmans parkour, selman 19 ki ti fini, sa i 15 zonm ek kat fanm. Bann aksyon sports i kontinyen demen avek foutbol kot pou annan de match lo progranm. Dabor dan Premier League, 6 er edmi Stad Linite, leaders Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont Bel Air, tandis ki dan League One, touzour demen 6 er edmi apremidi, Baie Lazare pou fer fas kont West Brothers, sa en match pou zwe Stad Popiler. E demen pou osi annan de match lig dan lo kote beach soccer, 6 er La Buse FC pou rankontre La Digue Power Boys e 7 er en kar Sky Chef pou zwe kont MLUH Survivors. E byensir, le de match beach soccer pou zwe kot Beach Soccer Arena Roche Caiman. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonswar.